Bubagrano bo request khlaio, Bubagra phai chuba phaithung hwnwi. Please Bubagra, please Bubagra, nwng phai chuba phaiyani wngthung Bubagra. Nwng hano naikolnai wngma bai, Tiprasa dophano mwthangna wngma bai, nwng phainai khe. Sabroom Mura Bazar bai khopjak Saljubai Kaladepa Buddhi Mongol kamini takhuk Ramkrishna Tripura belai sak hamya wngwi tabuk belaino birmano klaijak. Koktwma saimankha talba kawi tongkha Santir Bazar sak hamnogo sak naijakmani. CT scan khlaimani yagulo saimankha bohogo pathor eba holong khajak. Tabuk sak naijak hinkhe bo rang kwrwi nukhung bigra wngma bai salai khe buini nok nogo thangwi se samung khai khe rang ajijamani. Tabuk achomsa bo hai khe bemar kotor manjagwi belaino uanao klaijak Ramkrishna Tripura tei bini nokni borokrok. Aboni bagwino hasteni maya gwnang ha dophani bagwi samung tangnai luku adong tei hasteni lukurokno chubachu sankha. Account name Ramkrishna Tripura, bank account number wngkha 8060020001053, IFSC code number wngkha UTBI0RRBTGB, kokduk number wngkha 9863226732. O swtwi bai khub kosto, o bujur khajak, pathor khajak, i okdri. Bwswk bosor wngkha pathor khamani, bwswk mas wngkha? Dhorona 4-5 mas wngkha. Bai, nwng tama doctor o tharkhe de? Doctor o thajak, thaba, o GB tha, ma thanai ni nwi. Ang ba rang kwrwi thamaya. Aini sa. Nwng swkang bwrwi thangnai GB ma thanai sa? Uga no Kolasora hospital o. Tei nwng GB thanai halai sira operation khlai ma hinwi sa? Mane obo pathor khajaknai sa? Aini sa bwle, nini obo. Abo sonography rok de khlaiya? Sonography khlaijak. Tei bwswk rang rok nangnai sa? Ei rang nangnai bo khani. Rang lai kwrwi tabuk lephak bo thamya ni sai to ang. Emne Tripura de khlai ma hinwi sa o? Tripura de. Tripura operation khlai ma hinwi sa de. Aini sa. Rang kisa nangnai hinwi bwle. Nini Ayushman Bharat card rok de tong? Tamo card? Smart card ba Smart card tongo. Tongo. Abo nwng tabuk hai tamo nai ba tamo sani muchung? Je Tripura ni borok rok ba minister, montri, MLA rok tamo sani muchung? Montri rok no tamo ni sa tai ang tabuk maha kwrwi ani. Ani ang saikhe manai hamnai. Aini baha kapale ang. Nini mung tamo? Ram Krishna. Para ni mung le? Abo Buddhi Mangal para. Boyos bwswk? Boyos choromni 40, 45 rok hala. Nwng emne tamo rok samani age? Rojigar khlai sa, ani maha kwrwi. Samung tangwi borok di yor rok khai chaple. Nwng yago rang poisa kwrwini bagwi operation khlai maya nini je o pathor mangna. Oh. O rang poisa kwrwi khlai maya, omo thamya, sidriyo kachai to ang. Nwng bacha maya de, thangnai sorok khlai maya de? Bacha maya ai thwi ma tongo. Ai khlai ma ma tong khlai. Achugwi, hakta hakta achugwi ma tongo. Hakta hakta thwi ma tongo. Khub kosto, thuba besibak thwi ma tongo. Ai khlai ma tongo. Chini 39 constituency ro chini sir Debojit tongo, ADC ni wngwi. Bini thani bo request khlaio, bo phai chubachu khlaina bagwi, chubachu khlai thung hinwi. Please, Bubagrano bo request khlaio, Bubagra phai chuba phai thung hinwi. Please Bubagra, please Bubagra, nwng phai chuba phaiyani wngthung Bubagra. Nwng hano naikolnai wngma bai, Tiprasa dophano mwthangna wngma bai, nwng phainai phaiyani wngthung Bubagra, please. Please, Biswaketu, Sir Biswaketu, nwngbo phaina phaiyani wngthung. Nwng Tiprasa dophano hamjaknai borok wngba, nwng Tiprasa dophano khairoknai borok wngma ba, nwng Tiprasano hamjaknai borok wngma ba, nwng phai, ani bwkrano phai, kisasa help khlai phainai wngthung. Bo tabuk rang kwrwi, ani bwkra tabuk rang kwrwi, hospital thangmaya, tabuk bisna kwlaima tongo. Sir, please, please, Sir Biswaketu, phainai phainai wngthung. Sir Komol Koloi, nwng ba ADC ni ongwi Kherengbar hospital ni health department ni pod tongma bai nwng phai, please bono chuba phainai wngthok, operation free khlai bono khlai manani bai, success manani bai, Sir Komol Koloi phai naiphainai wngthok. Sir Komol Koloi no bo request khlaio, Sir Biswaketu no bo request khlaio, Sir, Bubagra no bo request khlaio, phai chubachu khlainai wngthok ani bwkrano. Sir Debashish no bo yang Sabrum 39 constituency ni wngwi bono bo request khlaio, phai chuba phainai wngthok hinwi. Tabok khlai chwngno ani krok bo tabok iro bisna khlai ma tongjak, bo bata phina sabai solai ma tongo ani bwkra, ani bwkra se bo bata phina bai solai ma tongo, borok bata lai manjak ya, bata manjakno borok rang kwrwi wngwi hospital thang maya. Tini wngwi se chini minister wngwi thani chini hasteni, chini Tripura hasteni borom gwnang chini MLA minister borokno chubachu sano. Tai chini Tipra Mothani wngwi TWM ni warriors rokno bo chubachu khlai phainai wngthok hinwi chuba sanjago. Tai chini 39 constituency ni chini warriors, YTA warriors tongo, Sadlon Tuitang, borok bo phai chini chuba phainai wngthok. Tai chini North TR ni YTA ni president Sir Surojit, Sir Protus, borok bo phai chuba phainai wngthok, Sir Promise bo phai chuba phainai wngthok, borok phai nai phainai wngthok, ani bwkrano borok tini khachuksa wngwi sujok diya wngwi borok tini doctor bo jora bo thamya, tini kwlai jai tongo, borokno phai nai phainai wngthok, request khlaio borokno, asa khlaio phai nai phaiya lai, chubachu khlaiya lai, borokno bo ani bwkrano GB hospital tinangwi success khlai tubu manai hinwi ang uansugo, borokni chubachu manlai, chwngno ani khorokno rwna mwtha. Please, Bubagrano bo request khlaio, Bubagra phai chuba phaithok hinwi. Please Bubagra, please Bubagra, nwng phai chuba phai ani wngthok Bubagra. Nwng hano naikolnai wngma bai, Tiprasa dophano mwthangna wngma bai, nwng phai nai phai.